Cini Bubagra cini kungcukma cini hamjakma cini borom genang kacuksa cini Bubagra hai sampai borom belai kelam sobote kulmo cini cini ketar pandawa hai go tal dongsak sal dongsak cini Bubagra hai bungi dong piri dongthong cini horok sakao yakha rioi jena ruai thong borom thong jena hamjak mung thong Cini Bubagra no belai kelam sobote ni opandano Bubagra no koizao joto hoda apnara ko koizao Bubagra no logi phaijadi Bubagra no achuk khayo logi ni bagai ko botao belai kelam kulukate hambai cini khachuk sa hamjak ma borong Bubagra cini ni banda phaiso phaika belai hambai ni kulukani ya paro cini jokna de sui lanai khao tal sal pil sama khai cini Bubagra tu sai dokthong Cini Bubagra ayung lokthong tai jengno ketar pirsa mongriwai hamani dikangni tabuk jeng cini hodari khai sokpanai jo to okra chakra dokno koizao daeso phai aju khaina ni bagai cini Bubagra phai sokpaita bela kino khulum mongda hambaiya pharok tabuk jeng cini hodani okra dokno jeng koboknai jomatia hodani bodolila jomatia chairman Council of Tiprasa Hoda banu koboksao daeso phai achuk phaina ni bagai apuni yagulang koboksao Tiprasa Dopha naran birindu Tipurano daeso phai achuk ni bagai achuk khayo apuni yagulang koboksao Khatriyo Samaj ni Jugendra Burma General Secretary borobo daeso phai achuk ni bagai koboksao apuni yagulang koboksao koloi Dopha ni mongol banu koloi okrano achuk phaina ni bagai apuni yagulang koboksao Riang Kaskuni Rai Kipa joy riang do daeso phai achuk ni bagai apuni yagulang koboksao Rupini Dophani Rai Manik Joy Manik Rupini no daeso phai achuk phaina ni bagai apuni yagulang koboksao Molsom Modern Hori Molsom ni Rai okrano koboksao daeso phai achuk ni bagai apuni yagulang koboksao Garu Council of the Hoda President Subhash Barak daeso phai achuk ni bagai apuni yagulang koboksao Ranglong ni Reuben Ranglong okra bona achuk phaina bagai koboksao apuni yagulang koboksao Bongcher ni okra Kobol Bongcher apuni yagulang koboksao Riang Sangrobak Mothanikas ko Khubajar Riang okra no achuk phaina ni bagai apuni yagulang koboksao Kuki Dopha ni okra Jacob Rongkhum apuni yagulang koboksao Doatia Hodani Chaudhary Uday Singh Doatia okrano daeso phai achuk ni bagai koboksao apuni ulang koboksao Mura Singh Sunil Mura Singh General Secretary Mura Singh Mothani apuni yagulang koboksao Ochoi Dopha ni Sarpa Lawrence Ochoi okrano koboksao daeso phai achuk ni bagai apuni yagulang koboksao Rangphol Dopha ni Rai Salim Rangphol okrano koboksao daeso phai achuk ni bagai joto okra chakrata cini Bubagra no tini ongthar bando belai ke borom ya paro ta kolom ya paro tai okra chakra tini odaisa sukjak tai phai ma ta khane joto okra chakra no belai ke kolom tai borom ya pharjao